Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita masih lagi diberi oleh Allah kesempatan, peluang untuk mendalami selok-belok agama kita. Yang insya-Allah apabila kita memiliki ilmu agama dengan tepat, betul, berlandaskan Quran dan Sunnah, semuanya itu akan membentuk diri dan pribadi kita, jati diri kita. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan oleh isteri baginda setelah baginda wafat. Ketika ditanya bagaimanakah budi pekerti atau akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam semasa hayatnya, Ummul Mukminin menjawab, kana khuluquhu al-Quran. Budi pekerti atau akhlaknya baginda adalah Al-Quran. Oleh sebab itu, hari ini apabila kita selaku umatnya ingin memiliki akhlak sebagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita mesti sesuaikan tingkah laku kita, perbuatan kita, ucapan kita sebagaimana kehendak Allah dalam Al-Quran. Cuma timbul masalah. Hanya saja timbul masalah jika Quran yang kita baca kita tidak faham. Macam mana hendak menyesuaikan kehendak Quran dengan tindak tanduk harian kita? Mungkin dia punya bacaan Quran bagus, tapi tetap meninggi suara pada ibu bapa. Barangkali bacaan Al-Qurannya malah hafal surah-surah panjang, tapi masih lagi menyara anak isteri hasil dari curian atau rasuah. Barangkali bagus bacaan Al-Qurannya, tajwidnya, tapi keluar rumah bergaul dengan orang ramai dengan mendedahkan aurat. Na'udzubillahi min dzalik. Apa sebab? Sebab Quran dibaca tapi tak faham apa yang Allah mahu dari kita. Lebih-lebih lagi apabila kita memahami dalam Al-Quran salah satu nama Allah, Al-Jabbar. Ini yang akan kita bahas.
Dengar baik-baik penjelasan tentang nama Allah Al-Jabbar. Udah yakin bila kita faham nama Allah yang satu ini, Al-Jabbar, kita akan jadi orang yang humble. Kita akan terasa diri kita ini sangat kerdil dan kecil. Kita tidak akan sombong terhadap orang lain. Malah kita akan jadi orang yang suka membantu orang lain, yang susah, yang kurang bernasib baik. Baik. Itu sebagai mukaddimah. Sebenarnya pelajaran ini adalah untuk Rabu yang lalu. Tapi karena Ustaz mendapat vaksin dos yang kedua pada hari Rabu yang lalu, kita tangguhkan pada hari ini. Nama Allah Al-Jabbar dalam bahasa kita maknanya yang maha berkuasa. Walaupun ada nama Allah yang lain juga maksudnya maha berkuasa, Al-Qadir, Qudrat. Al-Jabbar juga ditinjau dari satu sudut membawa makna yang maha berkuasa. Mengetahui nama Allah, mengelalui sifat Allah sangat penting dalam hidup. Itu sebabnya ulama Islam sepakat mengatakan awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Dan cara mengenal Allah ada dua. Pertama melalui Al-Asma'ul Husna, kita pelajari satu demi satu nama Allah dalam jumlah 99. Dan cara kedua mengenal Allah melalui ayat-ayat. Sama ada ayat Quran yang kita panggil dengan tafsir atau tadabbur, itu dipanggil ayat Quraniyah, atau ayat Kauniyah, yaitu tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di alam ini. Fikir tentang bulan, bintang, matahari, jerebu, tsunami, gempa bumi. Fikir. Niscaya kita akan jumpa, kita akan menemui yang Maha Pencipta. Begitu hebat. Okey, sebagaimana biasa, setiap kita mempelajari nama Allah, pertama-tama kita kena pastikan nama tersebut ada dalam Al-Quran atau di dalam hadis Nabi. Sebab nama Allah tidak boleh direka-reka. Rujukan nama Allah dua saja, Quran dan Sunnah. Nah, dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'min. Assalamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Jadi, dari sekian banyak nama Allah yang disebut dalam ayat itu, ayat ini dikenal sebagai ayat satu-satunya dalam Al-Quran, setahu Ustaz, dalam satu ayat disebut sangat banyak nama Allah. Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir.
7-8 nama Allah disebut. Satu di antaranya Al-Jabbar. Terjemahan ayat. Dialah Allah yang tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Dia Raja Al-Malik, Maha Suci Al-Quddus, yang Maha Sejahtera As-Salam, yang mengurniakan keamanan Al-Mu'min, yang Maha memelihara Al-Muhaimin, yang Maha Perkasa Al-Aziz, Al-Jabbar, yang Maha Kuasa. Al-Mutakabbir, yang memiliki segala keagungan. Al-Mutakabbir dari kata kabir, besar. Maha suci Allah dari apa yang mereka persekutukan. Kita ambil satu lagi dalil dari sumber yang kedua, hadis Nabi, riwayat Imam Bukhari dari Abi Sa'id Al-Khudri. Apa sabda Nabi dalam hadis sahih tentang nama Allah Al-Jabbar? Takunul ardu yaumal qiyamah khubzatan wahidah yatakaffu ahal jabbaru biyadih kama yakfa'u ahadukum khubzatahu fi safar nuzulan li ahlil jannah. Allah menggambarkan kehebatannya. Apa kata Nabi? Pada hari kiamat nanti, bumi ini bagaikan sebuah roti yang diperlakukan oleh Allah Al-Jabbar, yang Maha Kuasa sesukanya. Sebagaimana salah seorang di antara kamu memperlakukan rotinya ketika dia musafir sebagai hidangan bagi ahli syurga. Allah memperlakukan bumi ini macam sebuah roti saja. Menunjukkan bumi ini sebesar ini bagi pandangan kita. Allah nak menggambarkan betapa kuasanya Dia. Dia perlakukan bumi ini macam memegang sebuah roti saja. Okey, setelah kita tahu ada dalilnya nama Allah Al-Jabbar, dari Quran ada, dari hadis Nabi juga ada, termasuk yang kita sebut setiap kita salat. Ketika doa duduk antara dua sujud, Rabbil firli warhamni wajburni. Wajburni itu juga diambil dari kata jabbar. Nanti kita akan ulas. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna Al-Jabbar. Menurut bahasa dan menurut istilah agama. Kita jelaskan dulu makna Jabbar menurut bahasa. Karena menurut istilah, sesuatu menurut istilah sangat erat hubungannya dengan makna sesuatu menurut bahasa. Menurut bahasa dulu. Al-Jabbar menurut bahasa ada 3 makna. Pertama, berkuasa memberi kecukupan bagi orang yang berhajat. Maknanya Allah membuat perbaikan pada orang itu. Ini di antara makna wajburni. Rabbil firli, ya Allah ampunkanlah dosaku. Warhamni, ya Allah kasihanilah daku, sayangilah daku. Wajburni, ya Allah perbaikilah aku. Doa ibu-ibu dan bapa sekalian serta para pemirsa yang selama ini dah berpuluh-puluh tahun salat.
ucap wajburni, perbaikilah diriku ya Allah. Qabul, makbul, dengan dipertemukan dengan majlis seperti ini. Kalau yang sebelum kita memasuki majlis ilmu seperti ini, iman kita tidak mantap, sekarang mantap. Kalau amal kita selama ini banyak perkara-perkara bid'ah yang kita buat yang tidak sumber dari Nabi, sekarang sudah kita dah mula ikut cara Nabi. Akhlak kita selama ini yang kurang baik, tapi dengan banyak mendengar ceramah demi ceramah, ayat Quran, hadis Nabi, akhirnya akhlak kita menjadi baik. Itu yang Ustaz maksudkan. Wajburni. Kabul. Kita doa mudah-mudahan kita semua, Ustaz sebagai penyampai, para jamaah sebagai pendengar, diberi oleh Allah sifat istiqamah sampai akhir hayat. Ingat, bila kita sedang membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni, dalam doa duduk antara dua sujud ada perkataan wajburni, ya Allah perbaikilah aku. Memperbaiki diri mesti dengan ilmu. Apalagi inginkan diri ini selamat dunia dan akhirat dan di alam kubur. Ilmu sangat mustahab. Masih ingat lagi tak pembahasan kita tentang soalan kubur? Kata Nabi, apabila yang ditanya itu orang yang beriman, mukmin, mukminah. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Wa ma dinuka, apakah agamamu? Semua dapat dijawab dengan baik. Tuhanku Allah, nabiku Muhammad, agamaku Islam. Malaikat Munkar wa Nakir akan tanya lagi pertanyaan yang keempat. Wa ma ilmuka? Maknanya min aina akhasta hadhil ajwiba? Masya Allah, semua jawabanmu benar belaka. Aku tidak tanya, kata malaikat Munkar wa Nakir. Dari mana kau dapati semua nama-nama, semua jawaban itu? Lalu mukmin mukminat menjawab, qara'tul Quran wa amantu bihi wa saddaqtu. Apa yang aku jawab itu, Tuhanku adalah Allah, nabiku Muhammad, agamaku Islam. Karena aku baca Al-Quran dulu di dunia. Lalu aku beriman dengan apa yang ada dalam Al-Quran. Lalu aku benarkan kandungannya. Sehingga jadi prinsipku. Menjadi panduanku. Ini masalah. Bila baca Quran tak faham, macam mana anda beriman dengan Quran? Macam mana anda membenarkan dalam tindak tanduk agar gerak-gerik harian kita sesuai dengan Al-Quran? Sebabnya Ustaz tak bosan-bosan memperingatkan para jemaah. Tak kiralah berapa umur. Dapat 1 juz ke 2 juz ke, mula sekarang mesti dekatkan diri dengan tafsir Al-Quran. Dapat setengah juz ke meninggal dunia, mana yang kekurangan itu semuanya akan diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Apalagi tafsir Quran juga membuat kita sampai kenal siapa itu Allah Azza wa Jalla. Sebab Al-Quran kalamullah. Jadi Al-Jabbar maknanya membuat perbaikan. Yang boleh membaiki kita hanya Allah saja. Itu sebabnya kita menasihati seseorang, jemaah ke, anak ke, cucu ke, saudara mara ke, kita hanya mampu
menyampaikan saja, menjelaskan saja. Yang buka hati agar merubah keadaan diri menjadi lebih baik, yang dipanggil dengan taufik, itu hanya milik Allah. Kalau Allah berkehendak kita jadi orang baik, kita akan jadi orang baik. Macam mana pun kehendaknya ibu bapa agar anak jadi orang baik, ayah jadi orang baik, kalau Allah tak buka, tak jadi juga. Contoh, Nabi Nuh tak berhasil membentuk diri anaknya yang bernama Kanaan. Nabi Ibrahim tak mampu membentuk akidah ayahnya Azar. Nabi Musa tak mampu untuk membentuk keyakinan dan akidah cousinnya, sepupunya yang bernama Qarun. Nabi Muhammad tak mampu untuk membentuk akhlak dan pribadi angkelnya Abu Talib dan Abu Lahab. Tugas kita menyampaikan saja. Yang kedua, makna Al-Jabbar menurut bahasa berkuasa memaksa dan menundukkan sesuatu. Yes. Oleh sebab itu manusia jangan terlalu sombong kalau sedang berkuasa. Awak berkuasa betul, tapi ada lagi yang lebih berkuasa dari awak. Yang ketiga, membawa makna keperkasaan dan ketinggian yang tidak mungkin dapat dicapai. Sebab kita katakan Allah Maha Tinggi. Ketinggian Allah tidak ada yang boleh mengatasi. Selanjutnya, Al-Jabbar menurut Kamus Bahasa Melayu, Arab Melayu, Ustaz kutip, di dalam Qasub At-Tullab, Kamus At-Tullab Arab Melayu, yang dikarang oleh Ustaz Hussein bin Awam, muka surat 372, apa kata beliau? Al-Jabbar ini dalam bahasa Melayu, yang kuat, yang perkasa, yang gagah, yang sombong, yang membesarkan diri, yang memaksa, raja yang memerintah. Semua itu membawa makna Al-Jabbar. Yang keempat, yang keras hati, yang tidak mengenal belas kasihan dan tidak menerima nasihat, dan ditambah pula sifatnya perengus. Perengus maknanya cepat marah, panas baran. Beranggapan diri itu benar senantiasa. Tak boleh dinasihati. Jabbar. Orang macam itu sebenarnya dia telah ambil hak Allah. Yang punya sifat macam itu hanya milik Allah. Nanti kita akan sebut. Umatku, Al-Jabbar itu adalah sifatku, namaku. Al-Azamah, keagungan juga pakaianku. Al-Jabbar, selendangku. Siapa di kalangan manusia mengambil salah satu daripadanya, kelak aku akan humban ke dalam api neraka. Apa sebab? Karena dia coba tidak mengambil hak Allah. Sebab itu kita yang selama ini barangkali perengus, panas baran, beranggapan dia saja, kita saja yang betul, kita sebenarnya telah mengambil hak Allah. Bila kita tidak tobat, neraka tempatnya. Nanti kita akan bacakan hadis sahih. Yang kelima, makna Al-Jabbar dalam bahasa Melayu. Dia adalah sifat bagi Allah, nama bagi Allah yang maha memaksa. Nah, jadi ada 5 Al-Jabbar menurut Kamus
Arab Melayu. Jadi, ini dia. Bila kita dah faham itu makna Al-Jabbar. Jadi maksud nama Allah Al-Jabbar ialah Dialah yang maha memperbaiki kerosakan, maha menyempurnakan kekurangan, maha menutup ketidaksempurnaan, maha menumbuhkan segala sesuatu. Dialah yang maha melaksanakan kehendaknya pada setiap saat, setiap tempat, setiap keadaan, tanpa ada yang dapat menentangnya. Itu sebabnya apabila kita merasa kekurangan, lalu minta diperbaiki kekurangan kita, panggil banyak-banyak, Ya Jabbar, Ya Jabbar, Ya Jabbar, Ujburni. Ujburni maknanya perbaikilah aku. Ya Jabbar, Ya Jabbar, Ya Jabbar. Engkau yang maha berkuasa memperbaiki setiap kekurangan. Perbaikilah kekuranganku, Ya Allah. Sama ada dalam sudut akidah atau ibadat atau akhlak. Aku hidup dalam kemiskinan, Ya Allah. Aku hidup dalam kedaifan, Ya Allah. Semua kita panggil Al-Jabbar juga boleh. Yang sakit menjadi sehat, yang miskin jadi kaya. Semuanya itu dalam makna memperbaiki. Nah, sekarang satu analisa yang cukup menarik dari guru Ustaz yang dulu pernah Ustaz belajar dengan beliau ketika di Madinah, ketika di Mekah, ketika musim haji, Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah. Apa kata beliau? Nama Allah Al-Jabbar merangkumi 3 makna. Merangkumi 3 makna. Analisa ini sangat cantik. Pertama namanya Jabrul Quwwah. Yang kedua namanya Jabrul Rahmah. Bukan Jabal Rahmah ya, bukan. Jabal itu bukit. Jabalun. Yang ini Jabru. Ra dari kata Jabbar. Jabrul Rahmah. Pertama Jabrul Quwwah, yang kedua Jabrul Rahmah, yang ketiga Jabrul Ulu. Memahami nama Allah Al-Jabbar dari sudut ini sangat mustahak. Kalau faham, kita akan jadi orang yang tidak akan sombong dengan sesiapa pun. Kita akan merasa yang kita ini sangat kerdil dan kecil. Pertama, Jabrul Quwwah. Menunjukkan makna kekuatan. Segala kekuatan hanya milik Allah. Itu sebabnya besarnya fadilat bila kita membaca hauqalah. La haula, tidak ada daya aku. Wala quwata, tidak ada kekuatan aku. Illa billah, kecuali dengan taufik dan izin Engkau, Ya Allah. Apa sebab kita kata la quwata? Karena pemilik kekuatan itu adalah Allah. Jabrul Quwwah. Maksudnya, dengan sifat jabarutnya, dia mampu mengalahkan jababirah, orang-orang yang sombong tanpa mengira apapun kekuatan yang ada pada sisi mereka. Sebab segala keperkasaan hanya bergantung kepada kekuatan Allah. Lihat bagaimana Allah arahkan malaikat supaya balikkan negeri kaum Nabi Lut gara-gara punya sifat yang tercela homoseksual. Allah ingin menampakkan akan kekuasaannya.
kota Sodom dibalikkan, akhirnya hari ini menjadi laut mati. Itu semua berlaku berdasarkan Jabrul Quwwah. Yang kedua, Jabrul Rahmah, menunjukkan makna kasih sayang. Allah dengan keperkasaannya, Dia sayang pada orang-orang yang Dia kehendaki. Apabila mereka itu taat pada Allah, ikhlas, akan berlakulah Jabrul Rahmah. Maksudnya Allah mampu mengayakan, memberi kecukupan kepada sesiapa pun yang fakir, golongan yang memerlukan atau berhajat. Dia juga mampu memberi ketenteraman kepada golongan yang takut dan memberi pertolongan kepada orang yang memerlukan bantuan, serta memberi ganjaran karena kesabaran mereka menghadapi ujian daripada Allah. Kita diuji oleh Allah dengan COVID-19. Panggil Allah dengan panggilan Ya Jabbar, Ya Jabbar. Engkau paksakanlah COVID ini supaya berakhir melanda negara kami. Engkau angkatlah COVID-19 ini dari negara kami dan negara-negara umat Islam. Ya Allah, Engkau angkatlah COVID-19 ini daripada melanda saudara mara dan kaum kerabat kami. Minta, Ya Jabbar, Ya Jabbar, Ya Jabbar. Karena ketaatan kita tidak mustahil, Allah akan gunakan Jabrul Rahmah. Allah selamatkan kita. Itu sebabnya Ustaz dah sebut di dalam jawaban Ustaz berkali-kali. Walaupun Yang Maha Berkuasa mengangkat COVID-19 ini adalah Allah. Namun agama Islam mengakui ada dua cara untuk terhindar daripada malapetaka. Pertama, kita mesti ambil sebab tabi'i. Sebab tabi'i ini, bila kita ingin kenyang, makanlah dulu. Bila kita ingin hilangnya dahaga, minumlah. Bila kita ingin sembuh, makanlah obat. Yang menurut penyelidikan doktor dan pakar perubatan, obat itu sangat bagus. Kena ambil, termasuk vaksin. Nah, sebab yang kedua, kalau tadi itu sebab tabi'i, yang boleh dipelajari, termasuk menelan obat, ambil vaksin, dan yang kedua jangan lupa sebab syar'i. Sebab syar'i maknanya dengan doa, dengan istighfar, dengan banyak berzikir, dengan banyak memohon kepada Allah Azza wa Jalla. Bila kedua-dua ini kita lakukan, Allah akan bantu. Dengan izin Allah. Tak ada siapa yang boleh menghalang. Apalagi Nabi bersabda, tidak ada satu pun penyakit yang Allah turunkan ke permukaan bumi, kecuali bersamanya Allah turunkan obat, kecuali ketuaan, kecuali kematian. Itu saja tidak ada obat. Itu sebabnya menurut orang-orang yang pakar dalam perubatan, dikenal pasti bahawa vaksin itu dapat menghalang, paling kurang menahan daripada jangkitan. Walaupun bukan 100%, kita perlu ambil. Itu sebabnya golongan yang menafikan rawatan secara vaksin ini seolah-olah berlagak lebih tahu daripada orang yang pakar dalam perubatan.
Na'udzubillah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, akhir-akhir ini kita lihat ada beberapa ustaz-ustaz atau ulama yang pada awalnya melarang mengambil vaksin sudah merubah mereka punya pandangan dan akhirnya menyetujui vaksin perlu kita ambil. Dua dah. Pertama namanya Jabrul Quwah, yang kedua Jabrul Rahmah, yang ketiga Jabrul Ulu. Apa pula makna Jabrul Ulu? Allah Maha Tinggi mengatasi ketinggian semua makhluknya. Namun demikian, di dalam ketinggiannya dia tetap dekat dengan hamba-hambanya. Dia mendengar ucapan mereka. Dia melihat perbuatan mereka. Dia Maha mengetahui apa yang tersirat di dalam hati mereka. Nah, bab ini kita telah bahas di dalam buku Akidah 2 bahagian akhir, iaitu tentang ketinggian Allah. Walaupun dia Maha Tinggi, namun dia dekat dengan kita. Dan itu bukan sesuatu yang bercanggah. Ustaz tidak bermaksud nak mengulangi lagi. Jadi, ditinjau dari satu sudut, Jabrun, sifat kuasanya Allah terbagi 3. Jabrul Quwah, Jabrul Rahmah, Jabrul Ulu. Nah, berikut ini satu peringatan bagi kita. Untuk kita. Al-Jabarut bukan sifat manusia. Oleh sebab itu manusia jangan sombong. Jangan anggap serba boleh. Jangan anggap dapat berkuasa terus-menerus tanpa henti. Sifat itu tak boleh. Kita jelaskan. Segala sifat yang terkandung di dalam nama Allah Al-Jabbar sebagaimana yang telah dijelaskan di atas adalah khas untuk Allah Azza wa Jalla sahaja. Bukan untuk manusia. Bila manusia ingin mengambil sifat itu, Allah ancam dengan neraka. Manusia tidak berhak dan tidak layak memiliki sifat tersebut. Sungguh berbahaya jika manusia memiliki sifat tersebut. Nama Allah Al-Jabbar yang membawa makna yang maha memaksa, yang maha perkasa, hanya khas untuk Allah sahaja. Karena keperkasaan dan paksaan sangat berkaitan rapat dengan kekuatan dan kekuasaan serta ketinggian. Sedangkan kesemua sifat tersebut hanya ada pada sisi Allah Azza wa Jalla. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang serupa dengan Allah, walau seorang pun. Ini hadis yang Ustaz sebutkan tadi, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Al-kibriya'u ridai, kata Allah dalam hadis qudsi. Al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari. Faman naza'ani wahidan minhuma qadhabtuhu finnar. Kesombongan adalah selendangku, kata Allah. Kesombongan adalah selendangku. Kebesaran adalah pakaianku. Oleh itu sesiapa pun yang ingin mengambil salah satu dari dua perkara tersebut, niscaya akan aku lempar dia ke dalam api neraka. Hadis riwayat Imam Muslim. Allah sangat mencela manusia yang memiliki sifat jabarut. Jabarut dengan makna kesombongan, kekerasan, ketinggian. Allah Subhanahu wa taala akan memaksa dan mengalahkan golongan al-jababirah, yakni bentuk jamak bagi al-jabbar dengan jabarutnya, keperkasaan, ketinggian. Sebab Allah Subhanahu wa taala tidak tunduk dengan hukum
atau perintah sesiapa pun, Allah tidak pernah tunduk. Tapi manusialah yang mesti tunduk kepada Allah. Malahan perintah dan hukum daripadanya wajib dilaksanakan oleh hamba-hambanya. Hakikat ini tergambar di dalam firman-Nya. Hakikat ini tergambar di dalam firman Allah. Bagus kita tengok ayat ini. Kalau kita faham ayat ini, kita tidak akan berani mempertikaikan apa saja hukum yang datang daripada Allah. Mengapa mesti tutup aurat? Mengapa tidak boleh rasuah? Mengapa tidak boleh meninggi suara pada mak bapak? Mengapa mesti puasa dalam bulan Ramadan? Mengapa mesti salat 5 kali sehari semalam? Semua pertanyaan itu kita hamba Allah tidak layak tanya. Ini ayatnya. Ayat ini sangat powerful. Allah berfirman dalam surat Al-Anbiya ayat 23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Dia Allah tidak ditanya tentang apa yang dibuatnya. Allah tak boleh ditanya tentang apa perbuatannya, dan merekalah yang akan ditanya. Kita akan ditanya oleh Allah nanti apa yang kita telah buat di atas muka bumi. Yes. Kita tak patut tanya kepada Allah. Mengapa? Mengapa? Hei golongan liberal yang selalu memahami ayat Quran dengan otak kamu yang terbatas. Siapa kamu? Allah yang maha bijaksana, Al-Hakim. Belajarlah sedikit Al-Asma'ul Husna. Jangan hanya nama-nama Allah untuk didendangkan saja. Fahamlah sedikit makna Al-Jabbar. Fahamilah ayat Quran. Allah tak boleh ditanya apa yang dia buat. Tapi dialah yang berhak bertanya pada kamu. Sebelum mati, hei golongan Mu'tazilah, yang nama barunya golongan liberal, yang nama barunya modernis, kononnya orang modern. Kamu boleh cakaplah di dunia ini. Nanti bila dah mati baru tahu. Segeralah bertobat. Kembali ke pangkuan jalan. Kembali ke pangkal jalan. Sebab ada masanya pintu tobat ditutup. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna Allaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yatagharghar. Sesungguhnya Allah bersedia menerima taubat hambanya, tapi dengan syarat sebelum naza', sebelum sakaratul maut. Ketika itu pintu taubat ditutup. Jangan degil. Sebab degil itu sifat Yahudi. Kita teruskan. Makhluk senantiasa memiliki sifat-sifat kekurangan
Mereka merasa lapar, haus, letih, lupa, dan lain-lain. Mereka cepat merasa jemu. Mereka mudah terganggu walaupun hanya oleh sesuatu yang sangat kecil. Seperti nyamuk, lalat. Manusia. Betapa lemahnya manusia. Allah hendak tunjukkan kekuasaannya. Jangankan awak memerintah 2 penggal, 3 penggal, 5 penggal, insan yang pernah memerintah dunia ini 500 tahun yang bernama Namrud, yang menentang ajaran Allah yang dibawa oleh Nabi Ibrahim, malah Nabi Ibrahim dilempar ke dalam api. Itu contoh insan jabar yang ingin mengambil hak Allah, jabarut. Tahu hadirin dan hadirat macam mana cara Allah mematikannya? Hanya dengan memasukkan satu binatang kecil saja, nyamuk, ke dalam lubang hidung. Masuk, merasa tidak tenang, terganggu, dan dia tidak akan merasa tenang kecuali memukul kepalanya dengan 2 tembaga yang dipegang, baru nyamuk itu disuruh oleh Allah diam. Tenang dia. Sebentar lagi Allah suruh nyamuk tersebut bergerak lagi. Pukul lagi. Akhirnya diriwayatkan bahawa Namrud mati dalam keadaan tengkoraknya retak-retak oleh tangannya sendiri. Jangan anggap besar kalau sudah memerintah sampai 30 tahun, 50 tahun. Insan bernama Namrud 500 tahun memerintah. Dia dimatikan oleh Allah hanya melalui nyamuk saja. Na'udzubillahi min dzalik. Jenazah mereka akan hancur jika mati dan dimakan ulat. Manusia bila mati masuk kubur, hancur tulang belulang, dimakan ulat. Sesiapa yang demikian sifat-sifatnya, bagaimana boleh dan layak menyandang sifat jabarut, kesombongan, kekerasan, dan ketinggian. Begitu juga gadis-gadis yang cantik, menarik, jelita. Jangan bangga sangat dengan kecantikan dan kejelitaan awak. Bila dah mati, masuk kubur, tak lama, 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu, berulat. Tinggal tengkorak saja lagi. Itu yang awak hendak sombong sangat dengan kejelitaan awak. Syukur pada Allah karena telah dicipta dalam keadaan sempurna. Tidak mustahil orang yang tidak cantik dia disayangi oleh Allah berbanding orang-orang yang jelita, cantik, rupawan tetapi sombong dengan kecantikan. Dijadikan Allah sebagai lelaki ingin jadi perempuan. Bila ditegur pula mau dan berani keluar dari Islam. Apa semua ini? Bagaimana perasaan ibu bapa bila anak ada berbuat demikian? Sedih.
di dunia, belum lagi nanti di akhirat. InsyaAllah ibu bapa tak berdosa sebab bukan itu yang dikehendaki oleh bapa. Tapi yang punya diri, bertobatlah segera. Allah Subhanahu Wa Taala mencela mereka yang memiliki sifat tersebut dalam firman-Nya. Kadzalika yatba'u Allahu 'ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Nah, ada lagi nama Allah dalam Al-Quran, Jabbar. Demikianlah Allah mengunci mati hati orang yang sombong dan orang yang memaksa orang lain sesuka hati atau orang yang suka berbuat sesuka hati. Allah kunci hatinya. Menandakan Allah sangat murka orang yang punya sifat seperti itu. Nahnu a'lamu bima yaqulun wa ma anta 'alaihim bijabbar fadzakir bil Qur'ani may yakhafu wa'id. Nah, ayat ini bagus kita renung. Kami lebih mengetahui tentang apa yang mereka katakan itu. Dan kamu sekali-kali bukanlah seorang pemaksa terhadap mereka. Maka, wahai Muhammad, beri peringatanlah dengan Al-Quran orang yang takut dengan ancamanku. Ini gunanya kita belajar tafsir. Ini gunanya kita belajar tafsir. Dengan mempelajari tafsir, baru kita akan rasa betapa kerdilnya dan kecilnya diri kita ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, betapa hinanya orang-orang yang memiliki sifat sombong, jabbar. Yuhsyarul jabbaruna wal mutakabbiruna yaumal qiyamah amsal adz-dzarrah yata'uhumun nas. Na'udzubillahi min dzalik. Hadis derajatnya hasan, riwayat Imam Tirmizi. Coba dengar baik-baik. Apa kata Nabi? Golongan yang berbuat sesuka hati, jabbar, dan golongan yang sombong akan dihimpunkan oleh Allah pada hari kiamat di padang mahsyar bagaikan sebesar zarrah, lalu dipijak oleh manusia ramai. Zarrah maknanya atom. Atom ini kita tak nampak, lebih kecil dari debu. Tapi dibangkit nanti pada hari kiamat di padang mahsyar, lengkap bentuknya, bentuk manusia, ada kepala, ada muka, ada tangan, ada kaki, bentuknya bentuk manusia, tapi besarnya sebesar zarrah, lebih kecil dari debu, yang mereka nanti akan dipijak oleh manusia ramai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak menggambarkan betapa hinanya orang-orang yang sombong, suka memaksa di atas muka bumi dengan keadaan begini. Itu sebabnya bapa-bapa sekalian, andai kata isteri sombong, nasihati. Bila tak makan, nasihati. Tak mengapa. Di padang mahsyar nanti pijak saja isteri yang sombong seperti itu. Atau sebaliknya. Mungkin yang banyaknya sebaliknya. Suami yang sombong. Nasihati semampunya. Tapi bila tak makan nasihat, pijak saja nanti di padang mahsyar.
Karena orang yang sombong di padang mahsyar dibangkit oleh Allah dalam bentuk manusia lengkap. Nabi tidak gunakan sebesar namlah, sebesar semut, bukan semut. Semut itu besar. Zarrah. Dalam bahasa Arab, zarrah itu atom. Itu sebabnya bom atom yang dicampak oleh Amerika di Hiroshima, Nagasaki pada Perang Dunia yang kedua dulu dipanggil dengan kumbulah zarrah. Kumbulah itu bom, zarrah itu atom. Bom atom, kumbulah zarrah. Orang yang sombong di atas muka bumi, Nabi gambarkan di padang mahsyar nanti dia dibangkitkan. Bentuknya bentuk manusia, lengkap, tapi besarnya sebesar kuman. Kuman itu pun masih nampak lagi. Zarrah tak nampak kecuali dengan mikroskop. Nampak tak betapa hinanya? Ini menguatkan lagi firman Allah dalam surat Al-Waqi'ah. Iza waqa'atil waqi'ah. Apabila kiamat terjadi. Laisa liwaqa'atiha kadzibah. Kedatangan kiamat sesuatu yang tak boleh didustakan. Dia pasti datang. Lalu apa kata Allah pada ayat yang ketiga? Khafidatur rafi'ah. Pada hari kiamat, Allah akan rendahkan orang yang dulunya suka meninggi. Khafidatun, Allah rendahkan kedudukan orang tersebut. Siapa orang tersebut? Rafi'ah, yang dulu suka meninggikan diri. Samalah dengan orang yang sombong. Itu sebabnya, kata ulama tafsir, secara terbalik, yang dipanggil dengan istilah mafhum mukhalafah, pemahaman terbalik, hari kiamat juga akan berperanan. Meninggikan siapa yang dulu sifatnya humble, suka merendah diri, tawadhu. Nah, hukuman atau hukum seperti itu, orang yang dulunya di dunia humble, tawadhu, akan diangkat tinggi derajatnya oleh Allah pada hari kiamat. Walaupun secara tersurat, Allah akan rendahkan siapa yang dulu puas menyombong dan meninggi diri. Allahu Akbar. Pemahaman macam ini yang sebenarnya boleh membentuk jati diri. Pemahaman seperti itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang terakhir, ini sangat mustahak. Setelah lebih kurang 1 jam kita bercakap tentang apa itu makna Al-Jabbar, tentu sedikit sebanyak membawa kesan pada diri kita. Dalam hal ini, para ulama menyimpul ada 3 kesan positif pada diri orang yang telah mendapat penerangan tentang nama Allah Al-Jabbar. Di antara kesan positif atau faedah mentauhidkan nama Allah Al-Jabbar, itulah satu-satunya nama Allah yang tak boleh dimiliki oleh sesiapa pun. Pertama sekali, kesan positifnya. Mudah-mudahan kita memperolehi kesan ini. Dia akan menjadi orang yang senantiasa tunduk kepada keperkasaan Allah Azza wa Jalla, sehingga dia tidak akan memiliki sifat sombong dalam dirinya. Berkat keperkasaan Allah, dia ingin ambil anak kita, dia ingin ambil kekuasaan kita, dia akan ambil, dia ingin ambil harta kita.
Dia ingin ambil pasangan hidup kita. Sedih, boleh sedih. Tapi kita perlu reda. Sebab isteri kita, anak kita adalah milik Allah. Bukan hak milik. Kalau milik pun hanya sekedar hak pakai, bukan hak milik. Sebab bila isteri sudah cerai, habis indah, barangkali dia dipakai oleh orang lain lagi. Bukan hak milik, tapi hak pakai. Sebabnya bila pemilik asalnya ambil dia, katakan saja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Redha. Sifat itu akan ada bila kita faham Allah itu punya nama Al-Jabbar. Yang kedua, dia akan mudah tunduk dan menerima kepada kebenaran. Dia akan jadi orang yang mudah tunduk kepada kebenaran tanpa mengira bilakah, di manakah, dari manakah kebenaran itu datang tanpa adanya sifat pengingkaran. Walaupun yang menyampaikan itu bukan orang Melayu, bukan warga negara Malaysia, seperti apa yang disampaikan oleh Dr. Ahmad Didat, pakar dalam agama Kristian, hafal Bible. Sebagaimana yang disampaikan oleh Dr. Zakir Naik, dibaca ayat Quran, dibaca hadis Nabi, sikap kita sami'na wa ata'na, walaupun dia bukan orang Malaysia. Itu maksudnya sifat tunduk mesti ada. Kalau itu datangnya kebenaran itu, tak kira dari mana kebenaran itu diucapkan. Yang ketiga, terakhir, kesan positif beriman dengan nama Allah Al-Jabbar. Dia akan senantiasa mengharap pertolongan Allah, mengharap akan ampunan Allah, senantiasa merasa perlu kepadanya, dan berusaha senantiasa memperbaiki dirinya. Jangan hanya harap. Mengharap memang betul. Ar-Raja, dia juga adalah ibadat. Namanya ibadatul qalbi, mengharap. Tapi jangan hanya mengharap, kita juga mesti berusaha memperbaiki diri. Nah, dalam urusan agama, akidah, ibadah, akhlak, kita mesti sesuaikan. Akidah kita, ibadat kita, akhlak kita dengan ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi berpesan, Ustaz sudah ulang berapa ratus kali barangkali hadis ini, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, wal Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Nah, berikut ini Ustaz bawa ada 3 doa yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, zikir yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya sahih belaka. Hadis sahih yang pertama daripada Abdullah bin Abbas yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Nabi pernah berdoa, Rabbighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Ya Allah, ampunlah dosa-dosaku, kasihanilah aku, paksakanlah aku atau perbaikilah keadaanku, tunjukilah aku ke jalan yang lurus, dan berilah aku rezeki. Hadis sahih riwayat Imam Tirmizi. Ustaz baca dulu. Hadis sahih daripada Auf bin Malik Al-Ashja'i. Diriwayatkan oleh Abu Daud, juga derajatnya sahih. Subhanazil jabaruti wal malakut wal kabriya wal azamah.
Maha suci Allah yang memiliki keperkasaan, kerajaan, kesombongan dan keagungan. Yang terakhir, hadis sahih daripada Abi Umamah yang diriwayatkan oleh Tabarani. Allahumma firli dhunubi wa khatayaya kullaha. Allahumma an'ishni wajburni wahdini li salihil a'mali wal akhlaq. Fa innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosaku dan semua kesalahanku. Ya Allah, cukupkanlah aku dan tutupkanlah segala keperluanku. Tunjukilah aku kepada sebaik-baik amalan dan sebaik-baik akhlak. Tidak ada yang mampu menunjuki kepada sebaik-baik amalan dan akhlak, serta tidak ada yang mampu menjauhkan daripada keburukannya kecuali hanya Engkau. Sebentar lagi Ustaz akan ajak para jemaah berdoa dengan 3 doa ini. Doa ini sangat mustahak. Cuma dalam 3 doa ini, macam yang Ustaz sebutkan semalam, doa dalam Islam terbagi 2. Doaul mas'alah, doa sambil meminta, minta diampuni, minta dikasihani. Dan satu lagi doa usana, doa sanjungan. Dan doa sanjungan lebih power. Sebab Allah berfirman, aku akan memberi kepada orang yang menyanjungku, memujiku, lebih banyak daripada aku beri kepada orang yang meminta kepada aku. Jadi dalam hal ini Ustaz lihat, doa pertama dan doa ketiga itu doaul masalah, karena ada permintaan. Tetapi doa yang ketiga adalah doa usana. Subhanazil jabarutil wal malakut wal kibriya wal azamah. Kita menyanjung Allah. Dia mengandung doa yang dipanggil dengan doa usana. Nah, karena jemaah sekalian akan mengaminkan, Ustaz akan modified sedikit doa ini untuk kami, untuk kita semua. Jamaah sila aminkan. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana warhamna wajburna wahdina warzuqna. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, kasihanilah kami, paksakanlah kami atau perbaikilah keadaan kami, dan tunjukilah kami, ya Allah, ke jalan lurus, dan berilah kami rezeki-Mu. Subhanadzil jabaruti wal malakut wal kibriyai wal azamah. Maha suci Engkau, ya Allah, yang memiliki keperkasaan, kerajaan, kesombongan dan keagungan. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha. Allahumma an'ishna wajburna wahdina li salihil a'mali wal akhlaq. Fa innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami dan semua kesalahan kami. Ya Allah, cukupkanlah kami dan tutupkanlah segala keperluan kami. Tunjukilah kami kepada sebaik-baik amalan dan sebaik-baik akhlak. Tidak ada yang mampu menunjuki kepada sebaik-baik amalan dan akhlak, serta tidak ada yang mampu menjauhkan dari segala keburukan kecuali hanya Engkau. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik.
Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.